Vice President Iwan Gunangzek Orang tu jalan di sini lihat, tambah hindi bahasa Melayu kita pakai nanti buat mahu nak bosong yang tu kita asukot saya nak, ada kali sama ni. Bubagra sawo hamjak laidi te oboni bisingo hanjani marino nayu bubagra chung o hanja baite hamjak mongno riwi chung bubagra no kon rimaya chung o hanja no rimani ada ri da mamaino sabaila ei chung buri rok bubagra no chung nang khangkai chung thui porjonto ri thanai chung hanjani mariwo thana nangnai hamjak lainani nangnai kaisa no kaisa pot mangkha hangkakai te khoroksa paki sidi bo khoroksa borok bo bin silai boyoso sikon phanang tongkha umur sakrang tongkha te khoroksa bo je sirai hinoi je oro bar po jamanai ni kongnobo jung siar khayui jotono mili lai tongnani nangnai nahar mungno naharai tini bebak tini Tripura regional party tongmani atrek trek hamjakai ekta jaga pai jung thanjani lama himnani nei phailai tini kebo no silchayawoi jung kaisa te kaisa nama hamjak lainai jung tini bo tongkhangkai ang party khaya ba bo tongkhangkai ang nos nongkhaya amti nani chini tabuk somoilia tabuk kai chini ekdom last fight politically game tunani chini joralia chini tabuk thanjani jora abage bare request kai sai to chini bubagra bawa chini bibinno jagane leaders ro sawai to je jung thanjang nai ma hamjak nai tangai ma hamjak nai banu bo ba ani dagi bo bari dagi bo bani dagi chukti prato to kaisa ek borok ek community ni borok jung ma hamjak lainai jung je sadiki thangbo jung kaisa jaiti busti jung je gorengai tongba ngai tini ang obono bare request khainai norak bo norni parane amchani jodi kebo buji yangai to hakai chini je mo last fight je chini politically thangani joraya jung tabukte kaisa no sujog subida rinani lok ba bona anguti ria amo hai kok saya karisi jung tini je bubagra juno phemnani bagai boje lama himoi tongmani chini bagai je bo sacrifice khai tongmani abono jung tate krak khai chini bagai si bo tini usujak parang thi tongje tini organization ni simi tini bo chini Tripura sano bebak jaga chubai phekam no to siwai tongo abo tini ketal khang sanani thangya norok to nukjak sijak abo norong no abo uddesho tini oro prothom naimung panda achukjago o panda achuklaimani jagao thaisinggo sub zonal ni chairman saiklangkha je buri bodol rok ba chela bodol phangtho kaisani ukologo te kaisa ta nangdi himani angabo bisi khabai phubai chajak khahai kai ang chongo angaboro no tekisa manjubai sanani thang tongo je tam hinba kaisa borok no ni ukologo te kaisa khachikha hangkai ba hingka hangkai সংগঠন বাইনানি সারা চিনিতে কোনো উপায় করি আবনি বাগৈনো আবতিকে হিয়া কারই সুতি দিনাইবা তাবু কচুং এডিসি সরকার গঠন খাইকা হিনৈব চুং খাপিয়াখো তুমাহিনবা তাবু বর্তমান আইপিএফটি বিজেপি জোট সরকার বড় তাবু পর্যন্ত আগিনি হইতেন এডিসিন rang yapaya busu sengchom abo sidanji borok khanariya rajyo sarkar edisi rogo nai abono no chung wasula de to takuk bukurno no ang ani koimungkhai abo haino chung naide chini busa chalaburi makhama buri tongmani ose egloge chung pen kamtuli ri phaimaya kaisa kai mari phayo o abo hai thik todrupno blog ni hoite je mani phaimani abo bo ek loke to chungto to blog no